Eesti meeskond mängib siis sinimust valges ja see kohtumine algas 90 minutit. Ootavad meid ees ja Eesti meeskond selles kohtumises kindlasti vajab võitu, sest võidu järele ehk 3 punkti järele Eesti meeskond siia väikeriike Andorrasse kindlasti sõitis, aga nagu me ütlesime, ega see kohtumine täna kindlasti kerge ei Emilianole. Hästi praegu Terehov võitis pallidalt täna. Ja sööt ette Ooperile, Ooperil on väga hea võimalus, Ooper läheb läbi ja lööb napilt väravast mööda. 22. minutil mängiti suurepärane kombinatsioon vasaku läärel. Väga hea sööt Terehovilt näeme ise ja läheb Ooper ja välisküljega lööb, aga kahju, et see pall napilt väravast mööda veeres. Oli võimalus praegu Andres Ooperil 22. Endiselt Toni Viima läheb ülde vasaku läärel. Enne tegi ta pikka solvi parema läärel. Ja jäeti vabaks praegu Oskar. Lööb kaugelt peale ja õnneks, meie õnneks läks pall mööda ja selle löögi tegi Emiliano. Mees, kes Küprosele on suutnud siis ühe värava lüüa selles eelmises mängus, mille Andorra 2-3 kaotuse näeme, kui vabalt lasti nüüd löögile. See number 7, Emiliano. Nagu ülekande alguses ütlesime, tuleb olla väga tähelepanelik just selle number 7 katmisega. Läheb seda nurgalööke andma number 11, Justo Ruiz, FC Andorra mängija. Käib 40. mänguminut. Poolaja lõpus on Eesti meeskond lastud initsiatiivi Andorrale üleminna. Viikme. Terehov on tulnud keskele. Allas. Allas läheb, lööb kaugelt peale, see oli hea. See oli hea töö just üllatada Andorra väravahti Koldot. Tubli teed Allas, 23-aastane FC Flora parem kaitsja. 45 minutit on juba täis. Käib esimene lisa. Nii, ja teine poolaeg nüüd Andorra vellas algas. Eesti meeskond tegi kohe ka ühe vahetuse. Lahkus Indrek Selinski ja tema asemel tuli siis ette rünnakule Dimitri Taljatis palli Allasele. Viikme kaotas selle. Ei, hästi tuli praegu Ooper välja. Järgne sööt Ustritskile. Ustritski mängutoomine on toonud kiirust juurde meie meestele. Ilus sööt praegu. Reim lööb ja Reim lõi värava 55. minutil. Väga hea sööt Dimitri Ustritski poolt ja Martin Reim, meeskonna kapten, avas siis 55. minutil mänguseisu 1-0. Nii nagu 16. augustil suutis Reim värava lüüa, on suutnud ka täna selle värava siin lüüa. Ja näete, kui ilusa eeltöö tegi ära Dimitri Ustritski ja ega Reimil muud ei jäänud üle, kui pall lihtsalt väravasse toimetada. Tubli Dimitri Ustritski, tema tegi selle eeltöö ja super vahetus just Tarmo Rüütilt, et võttis Selinski välja ja pani asemele Ustritski, kes andis väga hea söödu Martin Reimile. Ja Martin Reimile on see 14. värav Eesti koondise särgis, kokku on talle see 90. Andorra, kes on nüüd sunnitud ründama, võib avada ka oma kaitset enam. Karistuslöök kohe Andorral ja ei saanud Poom seda palli kohe kätte ja Andrei Stepanov lõi selle auti. Ja karistuslöök oli praegu Andorral. Ja see oli üks vendadest Liimadest, Ildefons Liima, ja kui Andorra... Rei, vabandust, uuesti Rooba. Ja sööta praegu, kas jookseb üle Dimitri Ustritski. Oskari jooksis, läheb, Ooper läheb, lööb ja lööb 2-0. 65. minutil Andres Ooper kasvatab Eesti eduseisu 2-0. Nii et 10 minuti jooksul Eesti meeskond löönud 2 väravat. Esimese siis Martin Reim ja teise Andres Ooper ja mõlema juures tegi suure eeltöö ära Dimitri Ustritski. See on natuke haiget, aga ma arvan, et 2-0 eduseis võtab selle valudelt kiiresti. Näete 9 fänni, kes aplodeerivad ja skandeerivad ja on 12. väga rahul. 12 kogu, jah. Ja tõepoolest, Andres Ooper lõi oma järjekordse 15. värava Eesti koondise rivistuses. Aalborgi poolel väga häid sööte jaganud, värava sööte jaganud mees Rooba. Ja see peaga Kristjan Viikmeid löögile mängi. Anniste. Hea sööt Terehovile. Tuleb senderdus. Tuli Ooper. Anniste, Ooper uuesti.
Aavistu lööb maapõrkega ja Koldo mängis hästi praegu. Päris pikk rünnak oli nurgalööke ja see avaldub ka mänguseisus 2-0 Eesti juhib. Ilusti kohe Ooper sai ühe puutega väravale lüüa, aga nägite, et Koldo mängis taas hästi. Koldo on parim mees. Siit tuleb nüüd 9. nurgalöök. Nägime seda Andres Ooper. Ta viimastes mängudes päris hea olnud. Ta ütles, et treener tema mängudega on jäänud viimastel ajal just rahule. Ei saanud suutunud aabista kohe väravale lüüa. Nagu ütlesime, Ooper ei mängi seal Aalborgis. Ilusti see jala vahele Stepanov. Täna Stepanov on mänginud kindlalt, kui kohtumises Portugali vastu tal kohatike jalad värisesid. Siis nüüd on Andorra vastu. On meie keskkaitsepaar Lemsalu ja Stepanov olnud head. Ustritski murul pikali. Juhtuski see vanema liimaga, millest siin ennem juttu oli. Noorem liima läheb seda otsust protesteerima, aga... Aga Toni Liima ei pääse sellest kaardist. Ei vesimine lisaminut. Rooba. Oi, puterdas praegu Rooba, aga hästi praegu blokkis. 3 minutit. Aga blokkis nii, et saab nüüd kollase kaardi. Nii et väga ebaõnnestunult mängis Rooba seda viimast situatsiooni. Aga Mart Poom ei saa aru, miks pidi just Rooba nii mängima. Igal juhul tuleb nüüd penalt. Ja oli nüüd seda mängu lõpus. Vaatame, kas Mart Poom suudab nüüd kaitsemängija eksimust parandada või mitte. Usto Ruiz ja Mart Poom. Poom. Ei suutnud päästa ütles paremale poole. 2-1 ja viimased minutid võivad minna väga närviliseks. Ai. Käib kolmas lisaminut. Oli seda vaja nüüd Urmas Roobal teha. Ei õnnestanud tal mäng. Kadriorus 16. augustil Andorra vastu. Ja ka nüüd mängu lõpus väga toores viga. Andorral siiski on üks mänge vähem. Terehov. Ustritski. Nüüd on ka 3 lisaminutit täis saanud. Ja mäng on lõppenud.